abo kuri mirimo nabo igone nsemeri ya matatu aseri tukulewa no muchengo monana muna soko nyara gochakia esako ya cooperative sako ibono yabo ke gochaka bena aseri tukulia lero omujigo unique no nabarai ase nsemeyo ukwana kurwa so mucyobo songo ni gabatende be sector ya matatu bateberuna babwate miroberi miya ane muna soko nyara gokerana gokinia nsemeyo chenga kechi ni kubanyara ko mutogyo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarate asoko nyara ko wasira ase sakeyo gati abari gokwana bwe kurasemeni kubanyara ko togige tambo kurugia serikali ya kaunti ya Kisii asokorokana ko mustari obosio asoko nyara gosire sekta ya matatu chinga kicho ni gobono mu governor we county ya Kisii Paul Simbarate ara koboria ababwata ni be sekta ya matatu kone kingo bare maisobu ne chire mu yokonya kwireni na goke ya mangana ringeti basukano sekta ya matatu boigoni go yateberuna bagendere kubwatira ne serikali na koboria barundi bonse ko bamaiso chinga kibale bara elikone kibana kwireni bare emibasukano be koboria barundi bonse kone kingo bwatira machiko atakaira sensemeria ya matatu otore no mogoko monene bitukoria rero litangania marieta nengoro kwa Samson Yokongo Muse igondo monyakerogo gwabakore mirimo ba matatu kuba se county ya Kisii twagokire mono yani tugwakiranya sainga ya mono ekiagera litukereria rero ko launch cooperative konyora blessings kurwa se excellence Simbarati etwaliganyete mono Gavana nancheta abantu baramu Gavana nanchete chigroup oikire bono gavana ochakire go support chi cooperative lero stariki cha 31st of May tuagokire naende tuagokire mono asenginjo gavana to supportri otoire besa eitutari gocha kumwiraniria twanyorire ebesa tutari chikuraniri excellence asago tachanya sakoreki na amanganaya the same message eikero mheshimiwa okogori chikura sebo nchali mato korokwa Stephanie Sungura Okoti nere tiganya saa museni asale nabarai bari bande bonsi twachigete ntoma etenga onye moto konye direro next time na inumo chomurigie function inubune muruanira abantu abamatatu ekiagera obumane mbolina abantu abegas bawo kora nigere nyinge ntegera abandi twagicagete bagoteba ngo ngaini tole lakini ko ngaini tuyo nakitoko ngaini na to gwatega bane simboro nyabweruro to support bono toroje nga motutoroje onde bwensi ogonya ko ngaini tigana ko ngaini kero moibori apimeiro mwane uniform hata getasome bono ntu twapimeiro uniform orori torori sai bwanchire twaikire abarabu twabaire karibu esenjo tugwatinda mwamunonde tutokowera kamukiro mundu igona eba konya no maite no mobiso itore mo musani itore turaungana na into twakoire karibu sana tuntuange tione karibu onde kwensi ero yarenge longi yoko igora yoko igorera cooperative yeito ekoro